Quest è un po' sc'in ritual la damaun. Lev baul vegn cheu sanodel. Steh in galerta ad eis o giudo invece quella disch sentas l'aua lu lu eisi fetg bi. Lu lu has tgei come aunc meins ti fas buc. Aschia entscheiva il Carlo Clopati sies gi cur ch'el ei en Svizra. El ei designer industrial. Duas gia ha gudignau il premi svizzer da design. Entochen ussa ha el creau objects pli pigns, pusadas, baluttas ner sepli mobilias. Ussa dentant ha el fatg in pass en l'architectura. Las lavurs per ina tgeta dad iert han entschiet ch'el ha sviluppau en collaboraziun cul scrinari Serge Borgmann. In pavillon per in ortulan che duess dar in touch giapunes agl iert. Lu vein semplamein entschiet inaga sesemgnar in tec. Ualti grond project, ualti complex. Probabel schi in quella moda maniera han quei paucs ni negin che han dentuorn fatg. Ei propi savida pau pli veglia che che va segir a perder. El manegia la savida dils artisans che lavuran en moda tradiziunala. En Svizra ei la prest svanida, el Giapun sin svanir. Mo ascheia less el biagier la tschieta. Quei è una moda fetg sincera. I mein tut tut è visibel in in vezza exakt sco ei è construiu. Warte mal, da werden wir irgendwann ein Problem kriegen. Wie ist da Fug? Sehr oben gleich wie unten, oder? Der müsste vielleicht zuerst gerade werden. Genau. Eins, zwei, eins, zwei, eins, zwei, eins, zwei, eins, zwei, eins, zwei. Nicht viel, eh? Kein Wanken fahren. Has ün problem? In pign vein emblidau da prender ora in pign toc da diesch millimeters. Per prender naven quel suenter tuschar ensemen la preit. Ja, ist gut. Jetzt kommt. Ja. Gut, Da. Da sieht auch nicht so schlecht aus. Quella casa è propi un pau bugia ina mobiglia, la qualità dil lenn ei, ei fetg, fetg biala, vegn encuriu mintga per quei project. Quei è propi un lavur a maun, quellas connecziuns ei stos far ruosnas quadras ed oz il di cun maschinas cun cun in bohrer vegns da far ruosnas redondas, aber buc quadras, e lu stos adina a maun pitschau in quader. Lu eisi halt da dimensiuns un pau essan segir vid il vid il limit, ei buc nuot ei minegrias ch'jeu ei aschia co ei vess dad esser, chi vess da tener. Per la sia lavur ei Carlo Clopath savens el Giapun. Avant diesch onns per l'emprema ga, mintg'onn vivel e lavurel in pèr meins el Giapun. Oz vai per sondar per in nov design d'ina sutscha. Oz vein visitar ina fabrica che producescha mobilias da lenn. Jeu hai dumandau sche ins sa mirar la fabrica per per saver tgei ch'ins sa insumma far, perquei che in mintga fabrica sa ha in pau autras tecnicas ni savida. Per ina nova firma che less furnir mobilias a hotels ei Carlo Clopath gnü dumandò da far ina proposta per ina sutscha. Quella fabrica gness en dumonda per la producziun. La qualità ei buna già. No, nice to see how things are built up, yeah. And I work a lot with wood, actually. I came in January for like a residency. I stayed like 3 months in Arita. Yeah. And now there's an exhibition in Tokyo about my work. Konnichiwa. Carlo Clopath lavura savens cun lenn e sainta perquai spert sco ei vegn luvrau qua. Poc lenn massiv, poca lavur a man, poc artisanadi. Mo gest quai fuss impurtant per el. È fetg important sco i bezzaus suenter per onns, eben cul lenn schi dat ina patina che è fetg bi. Quei che plai buc fetg a mi che ei la surfatscha, metten si in poliuretan film quasi. Per vender es probabel bien, perquei che la glieud è buc pli disada ozilgi ch'in object sa halt gnir vegls, aber questo è che plai buc mi. Perquai va enavant tar in'otra fabrica. Quella seigi specialisada sin biagier sutgas. A qua vezzi or meglier. Aber io sun vegniu cheu cun l'idea da far ina sutga, lu ei quella fabrica segir pli adattada che la fabrica che vegn veziu l'emprem. La lavur ei para mi pli biala schon e cun lenn massiv, las connecziuns ein fetg bialas, la qualitad ei fetg aulta. Nice. Yeah, nice that we saw this factory also. Arigatou gozaimasu. 社内理化にご協力をお願いいたします。 Suenter ei tren di City Giapun enavos a Tokio. Las impressiuns sut la fabrica da saver tge ch'els vegnan a saver realisar gidan per luvrar enavant vid las skizzas per la nova sutga. Il tren spert va cun 320 kilometers l'ura a tuttegna in viedi da passa otg uras. 新大阪を出ますと次は京都に停まります。 Mo propi luvrar vid ils ses designs, quei fa Carlo Clopath el Grischun. E ses atelier a Trin. Ich bin dapi 2014 sun nus vegnus cheu pli u meins. Bia glieud sedamonda adina, sche quei ei buc in problem per mei da luvrar, d'esser cheu en in pign vitg. Cretg 98% dils designers ein ein in marcaus. Aber nein. Per mei funcziunescha quei bien cheu. Oriundamein vess el gia gust da daventar architect. Mo per saver luvrar datier digl artisanadi ha el lura studegià design industrial. Esser designer sco da quella cheramica qua, e buca sez quel che fa, igl artisan, quei plischi ad el. Da buc esser igl expert, ich meine, jetzt fetg bi d'esser in pau naivs, simplamain proponer zatgei, lu sviluppar ensemen. Sche ti sche ti es scrinari ni sche ti es la persuna che realisescha has has in patratgs ün pau different ni lu il plü important ei ei adina la dumonda co fetsch jeu ni quella dumonda dat per mei per ün tec più tard. L'antschatta es adina fetg libera e cull'idea che ti sas adina sviluppar ina sligiaziun co fetsch jeu ni. Saver crear, quai era il siemi. A quei siemi vegli el buc entschiet a viver cun l'idea da vegnir rich. Lu ha buc funziunau bein. Na, lez quei segir buc quei che ho studiau l'emprim l'emprim patratg era segir buc che less vegnir richs cun quei. Sai buc, quei piuttost in sentiment tgei che jeu less propi far ni. Jeu hai adina giu la pusseivladad en mia veta grazia a mes geniturs da saver far tgei che jeu level. Vai mai stuiu studiar gudogn avunda raps ni buc. Quei propi tgei che vegn forsa dil cor. Ad oz oz setgi el viver dalla sia lavur, cunquai ch'el ha aunc nigns bestsellers da design, viver modest. Savens funcziuna quai ascheia, ch'i vigni betg paia pi design, mabain ch'i detti tantiemas perquai che vigni lura er effectiv vendia. Mo el sainti, interess pi ses design seigi el Giapun prest pli grand che en Svizra. Uss a Shibuya, Tokio, en ina galleria mia exposiziun. Fetg bi da ver da saver mussar mias lavurs che ho fatg duront treis meins ad Arita. In lavurs cun cheramica, novas fuormas da haruis, scariolas da iers cun decoraziuns che derivan da simbols digl entir mund. Tras l'ambassada svizra ha el saviu passentar treis meins el marchet Arita, il center dalla cheramica el Giapun. El ha cattau ina fabrica che ei stada pronta da collavurar cul designer svizzer e da malegiar las figuras che vezzan ora tradiziunalas, mo in ei buc sin la cheramica. Japan è fetg tradiziunal et tut igl artisanadi è fetg tradiziunal et la glieud ha probabel ün pau temma forsa da midar tgei ni schi gira temma sch'ins tgi digl exteriur vegn a esser midà tgei. Lu drova segir gronda sensibilitad per saver tgei astg'ins midar ni tgei buc. Pass per pass forsa declarar tgei ch'ins fa, tgei che tgei ch'ins patratga davostier. Lu eisi atgnamein buc grev, na, lu ein fetg aviarts e motivai d'empruar novas caussas. Quei che vezza jeu ei ina lavur fetg libra, tgei ch'ins savess probabel buca far cun in client, cun la cun l'industria, sche ti vul propi far in in product che sevenda, quei che ei in in project liber che ei in project da rechercha. Io sun sedumandaus tgei muntada han ornaments ni simbols. E tar quella retschertga vegli el spert sentir che simbols vegnan adina era ina muntada spirituala. Sch'ins ei nus la natira has has era forsa mintgaton sensaziuns che sche la glisch, il liug ei specials, ch'i dat dapli che mo quei che ti vezzas. Aber es ist che che vai lu piuttosto empriu cheu a Japan e sco la glieud forsa vezza objects per objects han haver in'olma. Sche ti vezzas aschia il mund, lu vas forsa entuorn in bia pli sensibel cun las caussas ni culla natira. Quei ei schon fetg special cu ti vezzas quei che ti has giu el tgau duront in onn ni dus onns, che quei vegn lu realitad fisic, tgei che ti sas tuccar en, che ti vezzas schi ei propi quei che ti has imaginau ni sche ti has forsa fatg sbagls ni buc. Il contrast ei segir fetg bials da luvrar culs mauns, suenter ch'ins ha ualti gitg luvrau plitost cul tgau vid il computer. Tochen uss vau mo viu pigns models ni ni skizzas sil computer ed ussa l'emprema ga ch'in vez quei in ed in. Quei fa schon plascher, ja, e culla glisch fetg bi, ja. Quei è ina ina relaziun d'amur in tec culs artisans ei tgei che corrispunda fetg forsa a mia persuna ed è è halt la qualitad ei extraordinaria cun culs endretgs artisans. Il Serge ei in che sa ed i dat dat paucs ell'Europa adina pli paucs. Japan per exempel dat aunc ualti biars che san co i va. Japan è segir ün pau special. Per exempel ina differenza ei historicamein che l'Europa ei la simmetria, igl ideal pil bi da Japan eisi la simmetria che ei al pil bi. La vez gira un pau different in different patertgar dil Japan che ei pli datier dalla natira, nu che la simmetria ei pli dominonta l'Europa ei segir igl ideal ei la matematica, da quei anora vegn la simmetria. Cun viagier tranter quests dus munds, tranter il Giapun ed il Grischun, ha Carlo Clopath cattau sia atgna vusch e design. Drova temps tochen insomma anflau igl agen lungatg, lu drova forsa temps toc auter glieud vezza quei ni lai plascher. Toc ir enda. Rendi schon. Per miu cor rendi rendi ja. Ja bein. Funcziunescha bein. Sch'ins sa viver sis meins a Japan, mo schia. Multi privileg. Schon piuttosto ina relaziun digl Japan vegl, ja. Il vegl, quel che exista aunc adina a Japan. Aber segir buc igl ultramodern tecnologic Japan. Eu crei cha bu exnum vid in vid in Diu. Arigatou gozaimasu. Non so. Sche va in problem lu lu tschontsch piuttosto cun mia tatta che eu conoscevo, che è morta. Ni forsa cun mintgaton cun ina plonta. In quei senn ei quei forsa pli semegliont cun culla cardientscha budista. Ni ch'ils antenats ch'ein morts han ina gronda impurtonza. Tochen ussa han mirau che vai ina fetg biala veta. Aschia senza crer ch'i dat ina risposta ja. Best. Koi. Las colurs ein gradualti bien tun en tun grisch. Design ei ina lavur ditg. Mo da Riccardo Clopath ei design adina era ina lavur dils mauns. E ses luvratori, qua ha el fatg in model per la tschetta dad iert, qua lavura el ussa vid la sissutscha. La finamira ei buca econom da far tgei d'inventar ina sutga da null ni. Mia finamira quella sutga piuttosto da simplificar, reducir da las lingias e las quei space stattan quei fetg grad, atgnamein ei ja buc in bia curvas, buc ils peis ein buc ina schregs ni sche atgnamein ina sutga che vess dad esser fetg russeivla. Cuntaint? La vista dalla vart in plai schon ualti bein. Dad avon ella un po curiosa. Peia anc far ün po pli setia la sutscha. I drouva bler perseveranza, di prototip, sur discussiuns culs partenaris entochen tar la producziun en la fabrica. A tochen che las tantiemas dils emprims exemplars vendis en lura ses conto ei ina lunga vaia. Para d'esser ün bien liug da far fotografias dil Mount Fuji. Sun gnüts atgnamein per ün'exposiziun d'ün amitg. Üna buna occasiun da vezzer Mount Fuji il medem mumaint. Uschè che fossa probabel bun gnüts a üna bia glieud cheu per mei. In Svizra Matterhorn va mai viu in mia vita. Mount Fuji è probabel medem ün pau s'has cumpraglià cun Matterhorn. Il Mount Fuji, pis giapunes il sontg, el ei sco il cor dil Giapun. Da quei Giapun che vegli er ussa puspei gidau ad el da rivar anavant. Mia lavur ei gnida pli clara, che less far objects che han, che han ina muntada, che han buc mo products commercials, che han ina muntada per, per la glieud che drova ils objects. Quei è forse quei che avevo empriu. 那个一颗，那个那个2年的孩，2年几十呀，2年。 Da casa forsa buna, aber se sent lu alti bein da per adina. Forza, forza buc per adina, aber per in pli liung temps savess schon esser, già. La famiglia ei fetg impurtonta, lu sche anfla ina famiglia a Japan savess esser che schon pli ditg. Principalmein ein nus vida far il tetg cun canna. L'entira fatg dil tetg vegn fatg da canna. L'entira casa ei fetg transparenta ni sincera, ins vezza mintga part. Cheu in quei cass vezzas ei il tetg da sutensi, also da denterdens, nuot ei sezuppau. Perquei vein nus encuriu in material che che ei bials da domiduas varts. Questa è ina nova nova dimensiun per me, ni? Perché nus havein piuttosto fatg pigns objects mintga gi, quei che è proprio tgei niev che leva schon adina far, tgei che che fascinava me schon adina l'architettura, in baghetg. Losch. Sche sun cheu mels in quei va schon grond plascher, aber medem mument va era sco in in sentiment che che less aunc far dapli ni, also quei aunc buc ei aunc buc finiu ni. Zaco ussa il proxim project sto esser pli grond, also schia. Quei sentiment ei ei denton. Ja, ussa entscheiva la la veta en la casa, ussa entscheiva lu a viver, sun ina patina, cretg che in per onns ei la probabel pli biala che ch'oz. La tgeta d'iert, il pavillon, in bietg pigl per star en el, ei plitost in object d'art che viva el spiert dil design da Carlo Clopath. Il Grischun, il Giapun, il design naschia el Grischun che schvaia igl interess al Giapun. Ed ord la veta en tuts dus lias datti enzatgi nov, enzatgi che va anavant. Design ord in equiliber ruasseivel tranter Grischun e Giapun.